Daeth y syniad y reiddiol o sgwrs ces i efo Gethin a Steffan, oherwydd oedden nhw wedi datblygu syniad o Mapio Dwfn, a mae Mapio Dwfn yn rhywbeth sydd wedi digwydd mewn lot o llefydd. Ac yn y bôn, mae'n eitha syml. Maen nhw'n sbio ar yr ardal, maen nhw'n sbio ar hen mapiau, ar hen disgrifiadau, ond wedyn maen nhw'n casglu gwybodaeth gan pobl heddiw sy'n gallu deud stori am sy'n maen nhw'n perthyn i'r tir yna, a beth yw ei atgofion, ond wrth gwrs, efo pawb dwi'n meddwl, mae atgofion bobl yn mynd yn ôl at atgofion ei teidio a neiniau hefyd. So, dyn ni'n gallu mynd yn ôl yn eitha pell, ond beth sy'n da amdano fo, ar ôl creu rhywbeth ar y diwedd, mae bobl yn gallu sbio ar ei stori nhw, a mae'n helpu nhw meddwl am y dyfodol a sy'n mae'r tir a sy'n mae'r ardal yn cael ei defnyddio. Felly, da ni wedi creu cyfres o weithdai sydd yn trio targedu grwpiau gwahanol i gael allbwn gan pobl o wahanol oedrannau. Felly, roedd yna gweithdi efo ysgol Broleu, efo ysgol gynnar, efo plant oedd yn cynnal mynegu teimladau nhw am yr ardal. Da ni wedi gwneud cynnal gweithdi efo grŵp Benawni sydd ar gyfer pobl 60 a drosodd. A oedd hynny'n hyfryd, felly oedd gennym ni map, fel ydych chi'n gweld tu ôl fi, a roedd pawb yn adio i atgofion eu syniadau nhw efo pin i'r map. A oedd y ffordd casglu straeon gan y pobl yma. So mae arian Grymus y Gwynedd wedi bod yn holl pwysig i'r prosiect. Dyn ni wedi bod yn meddwl amdano fo, a dyn ni wedi cael sgwrs efo Gethin a Steffan am dipyn nhw'n falle dros flwyddyn, ond pan deith yr arian Grymus y Gwynedd, oedd e'n rhoi cyflwyr i ni i ariannu y prosiect, i helpu nhw wneud y gwaith. Maen nhw'n gweithio fel artist hefyd, so bydd cynnyrch ar diwedd y proses, ac heb y grant yna, heb y cefnogaeth yna, fase hwn ddim wedi digwydd. Be oedd yn diddorol iawn oedd faint o atgofion wahanol oedd yna. Da ni wedi cael o pobl sydd wedi dod i'r ardal o Lloegr, rhai sydd wedi dysgu'r iaith, hefyd o pobl sydd wedi bod ochr am cenhedloedd. Felly roedd yna wir amrywiaeth. A dwi'n meddwl bod yr amrywiaeth yna'n bwysig, oherwydd yn teimlo bod pawb yn perthyn i'r ardal. A dyna mae Map Dwfn yn trio gwneud, ydy casglu amrywiaeth profiadau a'i plethu efo'i gilydd mewn ffordd creadigol i pobl eraill cael teimlad o naws y lle.